Hola, soy Mira González, voy a hacer el Open para The Crown 26.1, categoría individual avanzada. Dale, vamos, dale. De vuelta. Va. Siete. 5. 2. 1. Vamos. Diez. 20. 30. 40. 50. 60. Respiro. Dale, tranquila. 45 segundos. Re bien. Vamos. Tres. Tranqui. 8. Dale, haceme 3 rápidos. Dale, 3 rápidos. 10. Vas 1 minuto, Lu, recién. Dale, 11. Te suelto. Suelto. Concentrate. Dale. Va. 1. Han. Dejate de joder. 2. 'Bien. Bien, Ludmila. 8, suelto. 1.35, re bien. Vamos, dale. Agarro. 1. Vamos, 6. Bien. 3. Respiro ahí. 'Vale, vos podés. 6. Últimas 3. Bien. Bien. Bien, Ludmila. Con todo el show y todo. Bien, dale. Basta. Salí de ahí. Salí de ahí. Concentrate. ¡10! 18. Bien, vamos. Dale, 27. 33. 39. 3 minutos. 3 minutos, 39, dale. 50. Vale, no te queda nada. Última 10. ¿Listo? Bien, Ludmila. Aparte que los primeros pesan porque salí de la yoga, dale, vamos. Si no, partilo en 3, dale. 1, 2, 3, 4. 10. Bien. 8. Bien, bien, bien. Esta es la Ludmila, dale. Vamos. 9. Respira ahí, dale.
4.30, perfecto. Huevo, termina, dale. Más rápido esta que la primera. Más rápido esa que la primera. Vamos. Pensá, carajo, disfrutalo, dale. Dale. Ya soltaste, dale, vamos. Vení, re bien, dale, dale. Pensá, pensá. Veinte. Ahí, bien. Bien, dale, dale. Es el último esfuerzo, después tenés descanso, dale. Último esfuerzo, dale, vamos. $35. Pensá. No te pinches ahora, vamos, dale, Dale, arriba. dale. Arriba. 5.30. $36. Ah. Dale, macho. $50. Bien, Último bien. 10. Dale, huevo ahora. Ahora es huevo. Ahora la parte de huevo de ayer. 10, dale. Dale. Ahora la parte de huevo de ayer. Dale. Huevo, huevo. Fueron 10, 11. Uno más. Dale, Dale. dale, dale. 6.20. Dale, va. 5. Dale, dale. 8. 9. Bien. Vamos. 1. Dale largo, 6.45. Dale, 3 Dale, shares. dale, dale, Vamos. dale. Vos podés. Lo bajás, lo bajás, lo bajás, lo bajás. Lo bajás, lo bajás. Bien, carajo, bien. Bien, pendeja. Forra. ¡Qué puta! Acercate a la barra y mostrar los discos. Barra de 15, No te vayas. Falta todo el viernes, no te vayas. Agáchate más. 2,5. Juego de 5. Juego de 5. Madre, allá. Menos de 7 minutos con todos los temas que tuviste en el medio, dale. No te vayas de la barra, ¡Ey! ¡Bien! ¡Dale! No hay lugar para todo eso, dale. Ahora es huevo. Parate, anda cargando la barra, en el minuto 9, ¿no? Sí, minuto 9. Van Vamos. 8 minutos. Igual tenés más tiempo para descansar, sí, pero anda cargando la barra. Lloró, filmó una película en el medio y mejor el tiempo. Gritó, pataleó Sí, y siguió. 3 horitos después hizo todo más rápido. Imagínate, dale. Mirá si no lloraba en el medio. Vamos a 60, ¿no? Y 20. Arrancó el tiempo, Lu, 10 segundos. Igual falta, tenés 4 Sí. ¿Hasta qué minuto? ¿14? Sí, hace 14. Tenés 5 minutos todavía, tenés un montón. Ahí tenemos 60 kilos.
Dale, segura, ¿eh? Ya mejoraste el tiempo. Un minuto. Ya pasó 1 minuto, ¿sí? Es el tiempo total de filmación, ¿no? Sí, pero acá arrancó la segunda parte y va 1.20 de 5. Así 1:20 que de 5. quedan 3 minutos y medio. Te quedan 3 minutos. Cada tiro tiene que valer la pena, ¿sí? Segura, firme y metete abajo. Es lo que más te cuesta. Hoy no te va a costar. Dale. Parece lo más feo, dale. Vamos. Si no funcionaron tus otras relaciones. Bien. Impecable. Hermoso. Bien, Ludmila. Firme. No, no empeces. Dale. Está arriba la barra. De pajera no sube, dale. ¿Me haces por Dios? No correr el tacho. Porque ya lo ves. No me tengo que arrepentir después, dale, vamos, firme. Bien, carajo. ¡Bien! ¡Dale ahora, viejo! Ya está, ya cuenta el Open ahora, dale. Ya tenés video, capaz, dale. Mete cola, dale. Ey, escúchame, tenés un tiro, ¿por qué no te la jugás? Jugátela, viejo, dale. 3 minutos vas. $63. $65. En Strong lo metiste, ¿sí? Hoy sos más que esa piba, dale. Falta 1 minuto 10. Hoy sos más que esa piba, dale. Sin miedo, dale. Firme. No pesa nada. Vos sos más que esa piba hoy. Sos más que esa piba, dale. ¡Ay, está ahí! Ey, Está ahí. va a entrar. Tenés tiempo. Va a entrar. Estaba arriba. Está ahí. 40 segundos. 30 segundos, Lu. ¿Sí? Yo te aviso. No te apures. Escuchame una cosita. Sí, prestame atención. ¿Por qué tienes que pasar un tiro al pedo? Está arriba en la barra. Dale. Mételo. Yo te aviso. Que valga la pena, dale. Dale, agarra la barra. Listo, se me fue el tiempo. Vamos, agarra la barra. ¡Arriba! Muy bien, muy bien, muy bien. Muy bueno, muy bueno, muy bueno, muy bueno. Bien, Ludmila, muy bien. Bien, bien. Bueno, esto no fue. 2,5. 5. 5. 5. Barra de 15. ¿Sí? Barra de 15. Fue. 2,5. 5. 5.